10 novembre 1983, à 9h43 et 47 secondes, une fontaine du square Lamartine se déclenchait seule, sans que personne ne s'en aperçoive. Au même moment, fraîchement débarquée de son avion provenant d'une île de l'océan Indien, une jeune Seychelloise débarquait à Paris pour trouver du travail et une petite fille à garder. Toujours à la même seconde, un spermatozoïde pourvu d'un chromosome X appartenant à M. Simon Koskas se détachait du peloton pour atteindre un ovule appartenant à Mme Koskas, née Annie Saada. 9 mois plus tard, naissait Julie Koskas. Le père de Julie, chirurgien-dentiste, travaille depuis 1970 au premier étage d'un immeuble pierre de taille du 15 rue Chernovis à Paris. Simon Koskas aime faire des pâtes à la sauce tomate. Les enfants, j'ai fait une spaghettate extraordinaire. Boire son petit alcool le soir au coin du feu. Tu veux une blanche? S'occuper avec soin de son bonsaï qu'il possède depuis 1984. Le curcuma. Simon Koskas n'aime pas qu'on lui passe la main dans les cheveux, que les enfants montent seuls les escaliers. Attention les escaliers! Manger des tomates crues. La mère de Julie, Annie Koskas, est originaire d'Avignon et de Tunis. Elle est architecte d'intérieur. Annie Koskas n'aime pas manger des concombres, être ralenti dans la circulation parisienne. Connard, pute borgne! Cible avance, connard, ça fait 1 heure que tu es là! Que l'on puisse salir en s'essuyant les serviettes de table. Annie Koskas aime jouer à des jeux fantaisistes sur son iPad tout en mettant le son au maximum, dépioter et manger les arêtes des sols laissés par ses petits-enfants, se faire appeler Anita. Appelez-moi Anita, voyons! Mais oui! Delphine, la grande sœur de Julie, est mariée depuis le 24 septembre 2000 à David Zamès, chausseur de père en fils et en fille. Jacques Olivier, le grand frère de Julie, est architecte. Il est marié depuis le 3 avril 2011 à Vanessa, chef de produit marketing en lunetterie. Elle, c'est Thérèse O'Haraud, dit Tété. Elle est née le même jour que Julie, mais 30 ans plus tôt. C'est sa seconde maman. C'est grâce à elle que Julie a un goût prononcé pour la culture créole. Et voilà, petit yo! Arrête mon moi, hein! Tu viens manger ton boudin, hein! Et tout de suite! La petite Julie a bien grandi. Après 22 ans, 4 mois, 17 jours et 21 heures d'études, où Julie a enchaîné cours Victor Hugo, École Longchamp, Janson de Sailly, Assas Paris 2, École de notariat, Université Dauphine, Julie se prépare à être notaire. Julie n'aime pas la taille exiguë de sa cuisine. Boire l'eau du muguet après le 1er mai.
Le bruit de la fourchette qui grince au fond de l'assiette. L'odeur de la cigarette pénétrant dans ses narines. Julie aime aspirer le lait concentré Nestlé à même le tube, sentir les plats avant de les manger, déjeuner tous les samedis midi au restaurant coréen de la rue de Lande, donner des surnoms ridicules aux gens qu'elle aime. Ça va, Beauté? Ça va, ma poupe? Ma sœur? Oui, Minimine. Ça va, Minimine? La ballon. Comment ça va, ballon? Quand est-ce qu'on fait histoire un peu, la ballon? Salut Jacques-Olivier! Oui, ma bichette! Ma poulette! Et regarder inlassablement le film Allô maman ici bébé. Molly. Quoi? Je vais exploser si je t'embrasse pas tout de suite. Chiche. Le 3 janvier 2010, à 23h précises, alors qu'elle venait de rentrer d'un dîner entre amis, Julie se connecte aux réseaux sociaux. À ce moment précis, elle ne se doute pas que sa vie est en train de basculer. Au même moment, à l'autre bout de la ville, au rez-de-chaussée d'un immeuble de la rue Carte à Saint-Mandé. Anthony, après avoir passé sa soirée à jouer à la console de jeux numérique, se connecte lui aussi sur les réseaux sociaux pour découvrir sur son écran celle qui allait changer sa vie. Anthony n'aime pas tous les fromages, qu'on ne soit pas précis dans ses affirmations. J'ai vu hier à Yaniv. Non, t'as vu qui? J'ai vu Sarah, la cousine de Marco di Yaniv. C'est faux. C'était la nièce de Marco. Je m'en rappelle parce qu'elle est née le même jour que Michael Jordan. Ah, le 18 janvier. C'est faux. Le 17 février. Ah ouais, en 74. C'est faux. 63. À 10h20, un dimanche, à Brooklyn. Les petits prénoms ridicules. Joyeux anniversaire, mon amour. Merci, la petite Guy, mon chéri. Quoi quoi? Anthony Guez aime regarder les matchs du Paris Saint-Germain entre amis, ouvrir un œil et aussitôt jouer à Football Manager, les cacahuètes et les noix de cajou, trouver des applications complètement inutiles pour son iPhone. Eh, regarde Philou, j'ai trouvé une toute nouvelle application qui te donne la hauteur du Mont Blanc actualisée tous les jours. Télécharger pour les autres des séries américaines. Alors, ça c'est pour toi, mon beauf, c'est How I Met Your Mother saison 6. Et ça, belle maman, c'est pour vous, c'est Sex and the City saison 4. Denis Guez, le père d'Anthony, originaire de Tunis même, travaillait dans la fabrication de pulls pendant plus de 30 ans. Denis Guez n'aime pas le fromage, utiliser des ordinateurs. Denis Guez aime retrouver ses bons vieux cigares, les voyages, commander un tiramisu et ne le garder que pour lui. Nicole Guez, la mère d'Anthony, originaire de Paris même, travaillait avec son mari dans le secteur de la création. Nicole Guez n'aime pas que l'on utilise devant elle l'expression « tout à fait ». Oui, tout à fait! Être dérangé par le bruit incessant du voisin du dessus. Ça suffit, le bruit là-haut. Nicole Guez aime être entourée de sa famille, jouer à des jeux de réflexion japonais, se lever en cachette la nuit pour manger le bout de chocolat caché dans le placard du haut. Elles, ce sont les sœurs Guez, Laura et Carole. Leur passe-temps favori a été pendant des années d'attacher et de traîner leur petit frère sur un porte-bagages. Les maris des sœurs Guez sont copains comme cochons. Ils aiment traîner ensemble dans les bars et se chamailler tout en regardant des matchs de football sur les chaînes câblées. Allez, Zlatan! Allez, Zlatan! Allez, regarde! Les neveux et nièces d'Anthony adorent leur oncle. Mais depuis qu'il ne vient plus les garder, ils passent leur temps à bouder.
When I was young, I'd listen to the radio, waiting for my favorite songs. When they played, I'd sing along. It made me smile. Those were such happy times, and not so long ago. How I wondered where they'd gone. But they're back again, just like a long-lost friend. All the songs I love so well. Every sha-la-la-la, every woe still shines. Every shing-a-ling-a-ling that they're starting to sing so fine. When they get to the part where he's breaking her heart, it can really make me cry, just like before. It's yesterday once more.